Vanakkam and welcome ce soir, bann internautes, bann Dravidiennes sur Onyx FM page ce soir, ici dans les studios à Port-Louis de Skanda Court, kot nou pe tenir lemision sou le tem de Anou konn nou listwar, ce qui est très important, 287e anniversaire de bann arive de bann Tamoul sur le sol mauricien. À mes côtés, Komadi. Gomathi. யாமறிந்த மொழிகளில்லை தமிழ் மொழி போல் இனிமையான ஒரு மொழியை எங்கும் காணோம் என்றார் பாரதியார். Alor, Bharatiyar intitile enn poem, Tamil, dir nou ki parmi les langues ki li kone, tamil se pli zoli lang. Et là, aujourd'hui, nous, pendant que le monde célébrait 2022e année, bann Tamoul pe selebre 5124e année. Deza, tou sa lane zistwar. E kouma Evisen inn dir li, se 287e ane arive bann Tamoul. E la, avek nou, nou ena osi plizier invite pou partaz sa. E Elvisen, dabor nou pou apel Aya Tirumale Chetty. Aya Tirumale Chetty, ki ena enn metriz an MA Linguistics. Exactement. E sous vos applaudissements, bien sûr. Vanakkam, Aya. Vanakkam and welcome. Please have a seat. E Aya pou koz avek nou azordi sur l'histoire de la langue tamoule. Exactement. À Maurice. Exactement. E la osi, nou ena enn gran istorien an la personne de Aya Sada Reddy, qu'on applaudit très, très fort ce soir. Aya Sada Reddy, bien sûr, ki nou aplodi. Vanakkam, vanakkam. Vanakkam and welcome. E Aya Sada Reddy, petet taler nou pou fer sakenn introdwir zot. La prosenn dimoun ki mo pou invite, se Aya Sivan Nagapen, ki osi, pardon, sorry, osi ena enn ris karyer an teaching e ki pandan dezane mintnan, biento 36 an, dan et pret. E nou ena enn invite osi, sirpriz ki nou ti ena. Exactement, surprise, ne pas donner le nom maintenant. E nou dir zot, zot kapav kontign avoy zot bann mesaz. E parski ena kanmem enn pri a gagne pou sa. Exactement. Prosenn invite nou pou invite ce soir, se Nou, bien sûr, nou sipoze resevwar ce soir parmi nou, nou Aya Suriamoorthy, ki malerezman finn prezant so bann exkiz, li pa finn kapav fer le deplasman. Pou rezon de sante, e nou panse avek li kanmem, e nou ti pou kontan ki li la, se malere. Me petet, se enn premier edision, sertennman pa la dernier, Elvisen, parski sa se enn platform ki nou pe ouver zisteman pou bann Tamoul kone ki nou bizin konn nou listwar. E sirtou, the man behind the show. Exactement. E Onyx FM, zordi aport zot Anou konn nou listwar avek Tamod Manaro. Nou ti pou apel Tamod Manaro. Voilà donc, chers internautes, ce soir, ici, on est à Port-Louis, dans Skanda Court. Kouma mo dir zot, ce soir, une riche, donc, émission ki pe atann zot avec beaucoup de surprises. Nou ena boukou de partaz e nou ena le plezir akeyir zot ce soir. Merci beaucoup and welcome. E zot ena kelke minit pou avoy zot invite sirpriz. La, taler, nou pou tir osor e le gagnant ou la gagnante ki resi. E l'invite azordi spesial, prezidan du Tamil Council de Maurice, et en la personne de Bala Thandrayen. Sous vos applaudissements, s'il vous plaît, mesdames et messieurs. Vanakkam. Vanakkam and welcome. Place maintenant à nou débat de ce soir. Et le débat de ce soir, le thème, c'est Anou konn nou listwar. C'est un réel plaisir, Komadi. Mwa, mo pou lans sa dans le vif, je veux dire, Elvisen, parski mwa, zordi, mo sir bann internaut ki pe get nou, zot pa anvi nou tarde pou rant dan sa size la. Mo sir ena plin de kestion osi. E mo rapel tou dimoun ki pe get nou e ki petet zot pa kone ki nou la, biensir, pou konn listwar e pa la pou tir defo lor ki ke se swa, ni point okenn erer. E zot kapav anvoy nou bann suggestion e sirtou bann ti anekdot ki petet zot, zot ena e nou, nou pa kone, parski sa se enn platform de partaz, Elvisen. Exactement. Donc, une plateforme de partage ki finn donn nesans, ki finn pran nesans plito depi mintnan, nou pou konn la dat ek le nombre d'années tout de suite. Bien sûr, comme akoutime, Misie Thamodaran Manaroo, li touletan sur son telefonn, li touzour pe telefonn X, avoy enn ti mesaz drwat, parski se sa lorganizasion, e azordi avek le telefonn, teknolozi, ou pe kapav fer ou travay mie. Bon, le bi de sa lemision la, de tir inpe avek nou bann istorien, nou met la lor enn video, kot dime, apre dime, nou bann tizanfan, bann tizanfan pou trouve, nou konn tou laverite. Kouma rienk laverite ki kont isi. Donk, nou anvi tou sur plas, pa sannla dir sannla, lot la dir lot la. Nou anvi kone ki vre, ki fo. Nou rant dan reportaz. Donk, la, se rienk laverite. Tre, tre bien. Dakor. Mo poz enn kestion, mo dir, konbien tan deza, donk, ki Onex FM inn pran lisans? Mo sir ou ena sa informasion. 2009, 2009, wi. Exactement. Donk la, nou konpran, nou fini, Onex FM inn ariv, inn tourn enn nouvo paz de so listwar azordi, avek, pou la premie fwa, enn live, kot pou ena enn deba avek bann istorien, bann dimoun ki konn nou listwar tre bien, e a me kote, donk, kouma dir, ki la se swar pou kapav ed nou dan le partaz e fer pas seki nou apel konesans an mem tan. E biensir, e mwa, mo ti pou dir, nou bizin pa tarde, nou dir arive bann Tamoul, Dokter Sadareddy, kan nou koumans koz larive bann Tamoul a Moris, hein? Donk, kan nou get aposter, nou trouve li 285, 87. Septiem aniverser, wi. E sa, se enn sinbol. Ok. Sa dat la, se enn sinbol dan listwar. E bann Tamoul finn vinn mem avan. Li kapav 1729, akoz kan se 87, nou pe koz tro presi. 1735. Me li kapav vinn 1729, li kapav mem 1714, kan finn ena prezans bann Tamoul, omwin enn Tamoul nou kone, dan peryod olandez. Alor, te anviron 300 an. Me sa pa inportan, me 287, se enn sinbol larive bann Tamoul. Me avan nou koz bann Tamoul dan Moris, nou bizin sey imazinn enn Tamoul dan Pondiseri, dizon, le 14em siek. Nou apel li Kovalenn, apel li Madvi, enn misie, enn madam, ki enn lavil ki ti pe fer komers 15em siek avek bann Romin, avek bann Grek, e ki finn pas pandan tou sa peryod la, dan bann peryod istwar Tamoul, Pallavas, Cholas, Pandyas, tou sa. E tou sa bann peryod la, e ki ve dir, li finn koz enn lang ki plis ki, taler Aya Chetty pou koz ar ou, plis ki 2000 bann ane, dan premie Sangam, deziem Sangam, e li ena tou sa bagaz kiltirel, e tou sa bann gran kovil dan sid de Lind, li finn kotway tou sa la. E sa bagaz kiltirel la, kan li vinn Moris, se sa ki amenn ar li. E kan li vinn Moris, li vini o 18em siek, dan peryod, dizon, peryod fransez, e li vini antan ki travayer lib, e nou dir osi fran, kom travayer, ena boukou vinn kom esklav osi. E ki manier enn dimoun vinn esklav, se sinpleman ki ou trouv dan bann pei eropeen sirtou, zot abitie atrap dimoun par lafors, fer bann marin dan bato an Angleter, an Frans, e kan zot al dan Pondiseri, zot pena travayer, zot anvi travayer. Parmi bann premie Tamoul ki ti vinn Moris, ti ena osi bann esklav. Wi, ti ena bann esklav. E ti ena bann esklav. E kouma zot vinn esklav? Li pa enn kestion, kouma dir, zot vinn esklav parski zot inferyer. Non. Se bann dimoun ordiner, lib dan zot pei, ki finn parfwa, finn bann raf, finn atrap zot, met zot dan bato, fors zot, me osi finn ena boukou bann travayer sou kontra, seki nou apel langazis. Li pa koumans an 1835, li koumanse depi sa lepok la. Zot vini kom bann travayer, bann tayer de pier, bann forzeron, bann sarpantie, bann menizie, e finn amenn zot depi 1729 pou konstrir Port-Louis. San travayer, pena progre, pena devlopman. E se sa bann travayer la ki finn vinn la an 1729, 1735, e finn vini. Epi, kan nou ariv ver, dizon, 1780, sa bann travayer, bann ouvriye la, ena finn vinn propriyeter, ena finn vinn bann antreprener, e finn ena, ver lezane 1780, enn kominote tamoul dan Port-Louis. E kominote tamoul, alepok, nou ti apel zot bann Malabar. Bann Malabar, se poukwa finn ena pli tar Camp de Malabar. Me avan mem ti ena Camp de Malabar, bann tamoul zot finn fer zot prop sosiete. enn sangam, nou fer sa dan Moris. Me gouvernman franse finn siprim sa. Li finn siprim sa sosiete tamoul la. E lerla finn kre, apartir la ki gouvernman franse kre Syndic de Malabar, e la li transfer sa pouvwar bann tamoul indou, lezot, li met sa dan bann tamoul kretien. Se poukwa lerla Denys Pitchen ki vinn, dizon, li vinn le sef di Syndic de Malabar. Alor, pandan laperiod 18em siek la, ver lafin, ou trouv enn kominote tamoul, propriyeter. Mo pou dir ou, avan 18e, eski ena linflians langaz ladan, Aya Thirumalai Chetty? Bon, avan, seki nou trouve, sa bann tamoul la, zot tamoul. Wi. Savedir zot tamoul, zot koz zot lang. Zot koz zot lang. E kouma, kifer mo dir zot koz zot lang, kan ou trouv bann dokiman kot noter, zot sign an tamoul. Ena sign an franse, apel li, me zot sign an tamoul. E kan ou get zot fason viv, tamoul. Dan, si ou trouv, par exanp, ou fer linvanter kan bann la inn desede, ou trouv ena bann tok. Tok vedir zot sapo. Ena bann blouz. Ena bann madam, ena tou zot bizou. Bizou. Taler mo kapav donn ou enn lalis bann bizou tamoul ki ti pe mete o 18e siek. Pa nou pa pe koz 19e, nou pe koz 18e. Ranpli ar bann bizou. Ena mem, par exanp, bann ki kretien, zot ena zot lakrwa dan zot kof. E se sa, enn kominote, ena zot dokter, ena zot profeser, e ena zot pret, sirman. E osi, ena bann tamoul, zot kretien, ena bann tamoul non kretien, bann indou, ena bann tamoul mizilman. E bann tamoul mizilman osi finn zwe enn rol inportan dan lavi kiltirel bann tamoul. E mem, par exanp, mo gagn linpresion, par exanp, kan bann mizilman, bann tamoul fer goun. Me dernieman, mo trouv dan Sid Afrik, kan bann la pe fer goun, bann angaze mizilman tamoul dan Sid Afrik, kan zot kriye, zot kriye, "Allah Sami Gunda." Me lerla mo gagn linpresion ki fer lemo goun finn sorti depi sa lepok la mem. Sa se petet Aya Thirumalai Chetty ki kapav. Wi. E savedir, seki nou konpran, savedir nou ena tamoul, setadir tamoul indouis, nou ena tamoul kretien, nou ena tamoul mizilman. Mizilman. Definitivman. Bien o kler la, mo ti anvi zis klersi sa. Savedir nou ena tamoul indouis, nou ena tamoul kretien e tamoul mizilman. Tou sa se tamoul. Se avan 18e siek. O 18e siek. O 18e siek. O 18e siek. Dakor. E mo pou fer enn ti refleksion desi. Donk, la ou'nn dir enn zafer ki interesan, se ki nou deza, a la baz, nou deza sorti dan plizier parti koumsi, an term de lang. Wi, me bann tamoul dan sid de Lind, mem ziska zordi, me depi alepok, zot apartenir, zot kretien, zot mizilman, zot osi, seki nou apel indou. Parski mo servi lemo indou pou la sinp rezon. Lemo indou finn servi pou la premie fwa aplike a relizion an 1810 an Inn. Ki vedir, bann tamoul ki inn vini avan, zame zot ti konn sa lemo indou. Mem o 19e siek, zame zot ti konn sa lemo indou la. Zame zot ti apel zot mem indou. Me zis sa, enn remark istorik ki bien kler e koni dan Lind, ki bann pret kretien, bann Zezwit, ki'nn servi lemo hindou pou aplik a relizion. Li aplike a bann ler zeografik, li aplike a bann pep, me a relizion, se zis o komansman 19e siek. Si nou repran enn ti bout ankor, nou res touzour, mo res enn ti bout ankor, kouma dir, avek Mami. Nou touzour an 1880. Ouais, non, 1780, 18, ouais, 1800. Nou dan Sid Afrik la. Non, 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 sa mo'nn pran enn exanp de Sid Afrik pou montre kitfwa, dan Morisi, lemo goun finn introdwir par bann tamoul isi. Exactement. La, nou revinn a Moris, la, nou koz sa bout, sa kout la, parski li interesan mem. A la lang. Mwa, mo ti pou demann Aya Thirumalai Chetty, met an lingwis osi, e petet, eski li ena kit informasion a se propo de goun ou la lang tamoul, kan servi sur le sol mauricien de 17e à 18e siècle, kouma ou interpret sa petet? வணக்கம். எல்லாருக்கும் வணக்கம். Dabor, les mo dir, mwa, se enn gran plezir pou trouv mwa lor sa plato la, avek bann personn ki konn lakominote tamoul dan tou so bann zaspe. Azordi nou pe vinn, anfet, dan enn kontex 287em aniverser larive tamoul, pou get enn tipe, pou sey konpran nou listwar. Nou listwar, se enn listwar sosial, listwar ekonomik, listwar lingwistik, listwar de la literatir, kiltirel, se ena enn kantite bann laspe de listwar. E sak peryod finn ena so lo. Kan nou pe koz, parski la, ou'nn poz mwa sa kestion lor lang. Premie lang petet dan lemond. Premie lang petet dan lemond ki li vinn, premie kominote, premie lepep ki vener so lang kouma tamoul venere. Mo pa trouv okenn lezot kominote, okenn lezot ras. Ou'nn bien dir li. Pou nou, dan nou relasion ki nou ena, pli gran respe ki nou montre, se nou montre nou mama. E taler la mem, nou koumans sa lemision la avek Tamil Thai Varthu. Tamil Thai, lamama tamoul. Premie, nou salie sa mama la, apre ki nou koz lezot koze. Sa kantite respe ki nou montre. E Dokter Reddy finn dir li ki tamoul ki'nn vini, petet li'nn vinn sertin tamoul, bien tigit. Dapre listwar, se bien tigit ki'nn vinn kom esklav, me boukou inn vinn kom artizan. Dan sa peryod soz la, boukou inn vinn kom artizan, 1829, 1729 ek 1735. Apepre 200 personn, 200 artizan inn vini. E si zot inn sorti Tamil Nadu, otomatikman zot ti pou koz tamil. A se tan la, pa ti ena sa kantite linterferans de lezot lang. Alor, sertennman, zot ti koz tamil. Me zot vinn dan lanvironnman e sou enn gouvernman, gouvernman franse, ki pa permet ki ou devlop ou lang, ou kiltir. Dayer, ti ena kod nwar ki anpes lesklav pou ena so liberte kiltirel, so liberte reliziez, so liberte. Pa ti ena okenn liberte. An se ki konsern lalang tamoul, biensir, pandan sa peryod la, sa 200 personn, oubien enn tipe plis, zot ti bizin koz tamil. E Dokter Sada Reddy finn montre li avek prev ki a se tan la, letan zot ti pe signe, zot ti pe sign an tamoul. E pwiski bann artizan, petet osi ki, apar lalang tamoul, zot pa ti letre dan lezot lang. Zot ti kapav koz enn tipe franse, e parski zot sorti Pondiseri, Karaikal, me kan il s'agit lire, écrire, c'était le tamoul. Me malerezman, pa finn ena ase bann resers, sirtou lor sa laspe langaz la, sa peryod franse. Me boukou pli tar, lerla ki finn gagn sertin bann done ki montre nou ki manier lalang tamoul finn evolie dan Lil Moris. Touzour an 1735, mo rapel, dapre... A 1800. A 1800, biensir. Pardon? Nou touzour dan 1735 a 1800 la, dapre listwar, parski ou demann parti listwar ki petet pa marke, me nou pa koumsi kapav konfirme. Non, setadir sa laspe lingwistik la, pa'nn reserse. Pa'nn reserse bien. Pa'nn reserse propreman. Mem ziska 1830. Se kan ou, dapre ou, Ayyathiru Malaichetti, larive, kouma dir, le kote mori tamil, le tamil morisien, hein, apepre kan? La, ou'nn tous enn kiksoz ki demann enn ti lexplikasion. Ouais. E nou bann zanset, Wi. Lezanset tamoul, inn sorti dan plizier rezion de Tamil Nadu. Or, lalang tamil, se enn lang diaglosik. Savedir li ena enn form parle avek enn form ekri. Ezhuthu Tamil, Pechu Tamil, wi. Vous trouvez ? Donk, letan zot vini, zot Pechu Tamil ti apartenir a sa rezion kot zot sorti. Kot zot sorti la. Savedir ziska zordi, nou ena enn tamil ki nou dir Tirunelveli Tamil. Tirunelveli Tamil, Madurai Tamil. Madurai Tamil, Kongu Nattu Tamil, Chennai Tamil. Wi, Vadanaadu. Tousala ti ena. Wi, wi. Ti ena diferans letan zot ti vini, me apre, par laswit, finn ena enn konverzans. Wi. Li interesan, sa deba la. Eski sa lepok ki nou pe dir, nou sorti inpe partou, li recognize somewhere? Savedir li ekrir par la Moris, kan nou rant a Moris. Pardon? Tamil ki vinn dan X, li recognize. Eski, Y, li recognize. Dizon, eski nou ena enn archiv de bann Tamil, kot, par exanp, mwa, mo paran sorti Pondichéry, par exanp. Sorti Madurai, sorti Tirunelveli, sorti, Wi. Eski sa, se enn kestion tre interesan, parski li adres enn tipe tou Tamoul dan Lil Moris. Wi, wi, wi. Malerezman, nou pena sa sistem surname avek bann Tamoul dan Tamil Nadu. Wi, father's name. Si, par exanp, Tirumale Chetty dan Lil Moris, ou tous enn Tirumale Chetty, ou gagn tou Tirumale Chetty. Wi. Right? Me nou pena sa, nou bizin al dan larsiv pou bann free passengers, nou bizin al, oubien al OMGI pou bann ki inn vini dan indentured system. Wi. Ok. Ladan, li mal donn bann informasion, sertin bann informasion bien presi, me laplipar informasion, li pa permet ou al ver ou rasinn. Ou kapav al dan sa landrwa la, me apre ou perdi. Perdi. Li pa detaye koumsa. Me enn zafer mo kapav azoute, mo ena enn liv, liv Kovil Mahebourg, 1950, kot tou lalis bann manm ekri an tamoul. Sa mo ena an mo posesion. Sa, se formidab, sa. Sa, se enn trezor, sa. Tou zot nom. E nou enn Kovil de Sidalamen Kovil, si, Sidalamen Kovil, savedir, bizin finn ena enn back then alepok ki ti deza intelizan, non, non, ki li pran, li kapav not li. Tou zot nom an tamoul. E ou kapav gagn tout lapopilasion tamoul de Mahebourg alepok. Alepok. Wi. E petet pou revinn avek Ayana Gapel, petet lakestion li ap adres la. Bien sir, bien sir. Vinn lor sa pwin. Zordi nou la pou ekout zot, Aya Tirumale Chetty, nou la petet pou moderator, me nou la pou ekout zot, seki zot ena a dir a nou bann zenn e a tou lemonn. Sirtou pou al fer resers nou zanset. E mwa mem, personelman, mo bizin fer sa. E letan ou al dan sa landrwa la, mo bann zanset sort Selam. Wi. Selam, se Kongu Nadu. Wi. Donk, le tamil osi, li diferan. Nou ti pe koz sa varian ki nou ena dan Lil Moris. Exact. Wi. Parski ena plizier varian. Plizier varian. Nou ena enn varian dan Lil Moris ki ou pa trouv li okenn plas dan lemond. Malerezman. E an pasan, li bon pou dir ki sertin bann sosiete tamoul, oubien de zindividi, kapav zwenn ansam avan ki li tro tar pou kapav al kot sa bann vie dimoun ki koz ankor sa tamil la. Nou pou revinn ver sa, bien sir, au cours de l'émission, Aya Tirumale Chetty. Me la, mo krwar nou bizin tourn nou ver Aya Siven Nagapen. Donk, Latchagar Siven Nagapen, depi 36 an. Osi profeser tamoul. Nou pe koz larive, nou pe koz lalang, mintnan nou koz enn tipe notre culture la. Nou rant dan le fon de nou deba se soir. E sirtou, nou kone a Moris ki ena boukou de zenn ki pe get nou e atraver lil ki zot fier et tamoul, hein, zot dir, ou se zot adeyalam, se zot idantite, zot rekonet zot kom tamoul. E ou, par rapor a kiltir a set epok, ki ou ena pou dir nou la, Aya Siven Nagapen? அன்புமிக்க தமிழர்களே, உங்கள் அனைவருக்கும் என் உளங்கனிந்த வணக்கம். Merci beaucoup, l'équipe Onyx FM, Anne Tamod, sou linisiativ tre, tre louab. E mersi pou donn mwa loportinite pou vinn sur se platform, ansam avek Dokter Tirumale Chetty, mo gran frer Balatandrayen, e ane Dokter Reddy, e sa fer mwa vreman enn gran plezir. E mwa, pou koumanse, tou sa bann zenn ki pe ekout nou azordi an direk la, mo ena bann mesaz tre, tre for pou dir zot. Pou koumanse, Larive Tamoul, kouma dokter finn dir, li sitie an 1729, mem enn tipe avan, 1721 osi, nou kapav dir, ena boukou bann tez lor la, dapre gouverner Dumas, sa ki'nn dir. Me nou get enn kout dan lemond antie. Tamoul, zordi, enn lepok ti ena enn deba lor sanskrit ek tamil. Lakoz pa ti ena sifizaman de resers konsernan lalang tamoul, nou ti dir ki le sanskrit sete le premie lang. Me azordi, UNESCO, tou bann gran, gran serser kouma Emeneau, azordi bann gran, gran lingwis, zordi zot inn trouve, laverite finn tonbe, the oldest spoken tongue is that Iniya Tamil Mozhi, sa langaz tamil la. Si mo dir pli vie langaz se tamil, langaz li veikil lakiltir. Pli vie kiltir, se sa kiltir tamoul la. Le berso tamoul, se li ki veikil lakiltir. Mo donn ou de lalinn dan tamil. De lalinn extrememan inportan ki frap mwa touzour. திரைக்கடலோடியும் திரவியம் தேடு. If ever you have to churn the oceans to look for wealth, go for it. Se sa bann Tamouzenn azordi. Boukou bann Tamouzenn ti vinn la. Ena plizier fakter. Enn fakter, bann istorien dir, ti ena lafaminn, ti ena lasesres, ti ena bann problem caste system, kot zot ti anvi kit zot pei, e ti ena osi set langouman konsernan zot valer, setadir nou dan lesan bann Tamouzenn, mem nou ena pou travers losean, pou al rod larises, pou protez nou fami, nou ti touzour venture pou fer li. Dayer se திரைக்கடலோடியும் திரவியம் தேடு. Deziem, யாதும் ஊரே யாவரும் கேளீர். Tou pei se mo pei, tou vilaz se mo vilaz, tou landrwa se mo landrwa, e tou bann om sir ter se mo frer. Sa se enn tipe ladaz tamoul. Alor, bann Tamouzenn, zot tre atase emosionelman avek zot பண்பாடு, seki nou apel lakiltir. Kan nou bann tata inn met lipie la, malgre tou bann difikilte ki zot finn rankontre, ena enn kiksoz ki zame zot pa'nn kite. Zot pa'nn kit zot lang. E azordi, kan nou dir zot ti pe parl lalang tamoul, ti pe sign an tamoul, ti ena bann lartik, bann patrikey, bann anons ki ti pe fer, bann maryaz, tou bann aktivite, ti met an tamoul dan bann zournal alepok, dan Le Mauricien. Ena enn zournal, par exanp, dan Le Mauricien, le 27 mars 1848, kot ena bann Tamouzenn inn met bann kominike lor tou bann aktivite. Lakiltir ti vivan. Si nou get lakiltir, nou koumanse le பண்பாடு. Nou koumans li par பிறப்பு, nou al ziska இறப்பு. Nesans a lamor. Kan enn Tamoul li pran nesans, alepok nou bann Tamouzenn ti la, ti pe viv, nou bann moupatanar. Deke enn zanfan pou al pran nesans, ti ena de kiksoz dan nou kiltir. La protection du maman et protection de l'enfant. Kan zanfan ti ankor dan vant mama, ti fini pans proteksion mama ek lanfan. Alor, ti ena bann ritiel ki ti pe fer. Pou le mama, li gagn lanfan, met lanfan bien an sekirite omond, nou ti ena seki apel le soulkapou. Le soulkapou, se enn ritiel kot lafami, setadir mama ki pe port lanfan, so bann fami, e lafami so kanavenn, setadir du mari osi, zot tou zwenn ansam, zot aport plizier kalite manze, bann manze ki sa ammiar la anvi manze, e ki tou dan nou kiltir, le arusuvai unavu. Kan nou dir arusuvai azordi, tamoul, nou dir set kari. E na pa bliye arusuvai. Se sis gou ki nou ena dan nou nouritir. Le Tamouzenn krwar ladan, le inipou, dou, ouvarpou, le sale, touvarpou, ak, karam, for. E nou ena osi le pagarpou, setadir lamer, amer. E nou ena poulipou, eg. Le sis gou ki extrememan inportan, set melanz ki, dan sertenn fason, dan enn nouritir, ki aport enn sertenn balansman dan nou sistem dizestif. Sa se le tamoul, le konsep gastronomik di tamoul, le arusuvai unavu. Dan tou nou bann manze, dan bann padel ki nou mete, li la. Alor, kan mo retourn enn tipe dan sa zour de Soulkapu la, kot mama pou gagn zanfan, zot met bann brasle, ki enn sign de proteksion, se enn priyer ki zot fer, e alepok, silvouple, pa ti ena sa bann gran, gran ritiel, gran, gran oma, ti ena le pousari, ti ena le konsep di Kula Deivam. Kan mo dir le Kula Deivam, nou ti ena le Madurai Veeran, le Muniswaran, le Karuppannaswamy, le Pechiamman, le Kateriamman, le Murugan, le Amman. Se sa ki ti pe fer alepok. Eski sa explik enn tipe plizier kovil ki dan bann sikriyer alepok? Se sa, parski premie zafer ki nou bizin konpran, Koyil illa ooril kudirukka vendam. Inn fini montre ou sa. N'abit pa enn lie kot pena enn kovil. Alor, le kovil ti la, me selman ena boukou bann ritiel, li pa ti apartenir o kovil alepok. Par exanp, le kandi vartel. Li ti boukou enn zafer ki dan lamezon. Sirtou bann maladi ki zot ti pe gagne alepok. Wi, alepok sa, pa zis pou enn kandi, setadir, kan pou enn maryaz, avan enn maryaz, mo vid enn kandi pou Mariammen, ouswa pou Kaliammen, ouswa si mo'nn fer enn ve, mo'nn reisi, mo zanfan reisi dan so ledikasion, li vid enn kandi. Mintnan, deke lanfan pran nesans, le Soulkapu, setadir nou fini fer le Soulkapu la, mo revinn de nesans la, lanfan pran nesans, zot, alepok, bizin fer bien atansion. Dan kovil, nou pa ti ena sa bann, seki nou apel azordi le kouroukal. Pa ti ena sa alepok. Le pousari, apre ti ena le vatiar. Le vatiar, se kelkin de respekte dan le vilaz. Le vatiar, se kelkin ki ti konn lapoezi. Le vatiar, se kelkin ki konn lalang. Le vatiar, se kelkin, petet ti enn astrolog alepok. Li konn lastrolozi. Zot al get li pou get enn tipe so natchatiram, gagn non. Mintnan, le non pou done azordi. Zordi, bann non tamoul, bizin fer bien atansion. Nou bann non, li sanskritize. Kifer li sanskritize? Li sanskritize par rapor avek lapersonn ki pe donn non la. Dan kovil, kan nou pe al get, par exanp, enn kouroukal, li pou donn ou enn non dapre so krwayans. Alor, ou trouv parfwa ena boukou bann non ki an sirkilasion zordi, ki bann non tamoul. Me par kont, alepok, kan ti ena bann vatiar, ou ti ena bann non tamoul ki pirman, anou donn le non, e answit, nou ti, dan enn moman done, nou ti fer le Peyar Soutoumbija, le vatiar, le profeser ki sorti la, dan lekol, li al dan kovil, li le pousari. Le vatiar, sete lastrolog osi. Zot ti dan plizier form. Le vatiar, alepok, ena bann vatiar ki vreman bann learned, ki ti konn lapoezi, ti pe fer bann kour tou bann nadagam dan vilaz alepok. O donk, lasosiete, lakominote, deke ena enn zafer inportan kom konsey, zot ti apros sa bann personn la. Alor, kouma mo vinn avek le nesans, zot al rod, zot al get non, e boukou bann non ti pe done dapre le Kula Deivam. Par exanp, si mo mama, dan mo fami, nou priye Mariammen kom Kula Deivam, ou ena bann non kouma Ayi, Magamai, Mariappa, Mariamma, lepok ti ena sa bann non la. Marimoutou, sa bann non la ti ena. Le non Kaliappa, Kaliamma, tou sa ti ena sa lepok. Alor, li vinn dapre Kula Deivam. Alor, a set epok, Kula Deivam, le pratik, sete tre, tre vivan a set epok. E azordi, petet zordi, nou pe trouv enn revival. Se enn bon sign, enn revival. Bann Tamizyenn pe pran konsians mintnan de pratik de Kula Deivam. Malgre tou le ideolozi ki kapav ena otour de zot, zot pe rann zot kont ke le worship, ladorasion de Kula Deivam, se kelke soz de kapital. Sa se enn. Enn fwa ki zot fini get le non, e bann non la ti pe done dapre zot Kula Deivam, kouma mo'nn dir. E malerezman, apre, dan listwar, nou trouve ki finn ena bann melanz ki'nn vini, e sa inn enn tipe vini enn tipe plizoumwin atraver le kovil, parski nou ena bann naming ki'nn fer, inn fer li dan enn fason, kouma dir, kot zot finn amenn sertenn sanskritizasyon. Alor, le non, mo ti a kontan fer sa zenerasion la konpran. Li enn identity marker. Enn Ris ouswa enn Alman, li pa pou anprint enn non etranze, li pou met ek so zanfan. Si ou enn Tamizyenn, ou bizin swazir, ou ena enn choice pou make, either you are a Tamizyenn or not. Nou non pou bizin reflekte nou idantite. Retourn ver lasours, tre ser Tamizyenn. Et fier de ou non, E nou non li meaningful, nou non li powerful. Nou non li donn nou enn sertenn karakter, li donn nou enn sertenn lora, enn sertenn dimansion. Nou retourn ver lasours. Mo vinn avek ou mintnan. Kan fini donn le non, enn sertenn moman, ena tit tou, sa enn peryod dinpirte kot nou pa al kovil, nou le respe, de ke le mama vinn normal, so leta fizik inn vinn normal, nou fer enn poujey, e nou fer le peyer suttum pooja, setadir nou donn le non, sinbolikman, met zanfan dan tottil. La, wi, se tottil. Ou konn enn proverb dan tamil? Tottil pazhakkam sudukadu mattum. Tottil pazhakkam sudukadu mattum vedir, ou kone sa, met zanfan dan tottil. Sa moman la, se enn moman vreman apar sa. Se enn gran depar ki nou donn enn zanfan avek le chan. Nou donn sa zanfan la enn ankadreman. Nou donn sa zanfan la enn depar extraordiner. E se sa pou donn sertenn direksion sa zanfan la. Petet la salie osi bann artis ki'nn fer bann talattu padal kom Gasen Singaron, par exanp, avek le Araro, Ariraro. Petet mo pou pas laparol Dokter Tirumale Chetty, li ena boukou bann sekre kelkepar, parski so tez, so bann resers li'nn fer, li'nn fer boukou ladsi, mo pou pas laparol pou kapav kontign sa deba la lor la. Bon, enn tipe sa ki Aya Nagapen pe dir, tou sa trouv dan liv ki mo'nn ekrir. Wi. Liv la deza la. Wi. E de kiksoz. E mo pa pe pran laspe kiltir parski Aya Siva Nagapen pou koze, pou koz lor talattu padal. Sa li enn form de poetry, sa. Wi. Kone parski lalang tamoul, so veki se plizier milener, donk li finn ena plizier form de poetry. E pou tout aktivite ki finn ena dan lakominote tamoul, finn ena enn kalite poetry. Mem dan nou relizion, si get Manikavasagar, sa ki li'nn sante dan so Tiruvasagam, tou zar de poetry ki fer lamizik la vinn enn lamizik reliziez ki atas ou avek sa siperpwisans ki Bondie, ki Kadavoul. Le non tamoul, e mo'nn ekrir le non, mo'nn ekrir enn lartik, dayer, inn fek pibliye dan, non, si ou gete pou sak peryod, ena enn kalite non ki'nn deside. Si ou tann enn madam, enn tifi ki apel Vinoda, ou trouv ninport ki kote Vinoda, li apartenir same age group. Sa lepok la. Non, same age group. Parski Vinoda, se pa apre 60 ki'nn met sa non la. Alor, non tamoul ki'nn vini, si ou trouv Gasen, par exanp. Wi. Gasen, enn non ki ase popiler. Non, Deven, petet inn vinn. Enn ti koze ki, lontan ou get bann tamoul, zot tou ti ena enn ti sirnon deryer. So sirnon, se pa Marimoutou, Adaken, kwa. Ti ena, dizon, Tanbizite. Ti ena bann, se pa, mwa mem, se pa Gasen Ponpie. Se pa, zot kone, zot ti ena enn ti non gate avek zot ki, touzour, e ou sa remarke, se de lakominote tamoul ki ti ena sa. Li pa ti ena bann lezot kominote, pa ti ena. Wi. Parski dan mem landrwa, dan mem fami, dizon, ti ena, dizon, Soupaya. Dizon enn non kouma Soupaya. Alor, dan mem fami, dan mem landrwa, kapav ena 10 Soupaya. Pou idantifie Soupaya, Soupaya tayer oubien Soupaya. Nou ti trouv enn solision pou nou kapav, exactement, rekonet, Selman seki nou bizin retenir ladan, Soupaya ti enn non ki bizin met ek zanfan la, sa lepok la, parski sa fami la, li ena krwayans lor Mourouga. Donk, kouma Yasivan inn dir, so Kula Deivam, li bizin met Soupaya. Tamoul, li finn vini, a mon avi, mo koz pou mwa, li finn ena enn Kadavoul so Bondie. So Bondie pa enn Bondie ordiner, so Bondie se lastrolozi. Sa ve dir, bann la dir, per Bondie maras, non? Parski so Bondie o prezan, so Bondie pa lepase. Si sa zour la, zordi, ou ena Kartigey Theevam, lemwa prosin, pa krwar li pou mem dat. Wi. Nou priy Velli Kartigey. Nou priy sa 27 sirkilasion lalinn la, parski lafam e linatik. Alor, nou priy sa lalinn la, le feminin. Aster, get nou bann sinbol. Nou servi koko, banann dan kovil. Sel ras ki li servi koko, banann, me kan ou get pie koko ek pie banann, ki so meaning li done? Li dir ou koumsa, enn pie koko, li absorb delo anba, li mont lao, li donn so koko, li fer li vinn enn lelni. Right? Ou kas koko elni, ou fer ou lapriyer. Me isi, kan ou pran pie banann, ler pie banann li feminin, ler li mont lao, avan ki ou pou koup so rezinn banann, li donn ou kat ti pie. Vedir, pie banann, li infini. Sa ve dir, la, si nou pe dir ou, bann Tamoul, nou'nn existe depi 5124 an. Boukou bann ane, nou pran sa kom sinbolik. Nou kontign existe, hein. E kan nou pran maskilin, pie koko, enn seed ki tom sir ter, kan lao, li vir, ler li tom anba, li gagn eleman ter, air, eau, feu, fekonde, li zerme, li vinn enn pie koko. Li fer enn lafore koko. Pa bizin plante sa. Me pie banann, non, li sot dan so kanbar, dan so vant. Li prodwir par limem. Mintnan, nou, nou ti ankor dan lastrolozi. Nou viv dan lastrolozi. E tou nou sistem, nou fer kaveli, pa kan nou anvi. Nou baze dapre lalinn, zetwal. Parski li priye lalinn, zetwal. Nou, nou pran lalinn, zetwal, me san ki nou war, nou finn koze. Nou gard li a linteryer de nou. Parski kan enn zanfan ne, ki nou al get, nou al get ayel, ayel dir koumsa, ki so zetwal, ki so natchatram. Nou al rod so natchatram. Me apre ki nou fer la, Yasivan kapav konpran sa. Nou get zis so rasi, me nou pa get so tidi. Mwa, mo dir, al donn linportans so tidi. Ankor enn kout, mo tou, mo pa dir li erer, bizin konn so rezon. Parski nou fer Vinayaka Chaturthi tidi, Ekadasi tidi, Paurnami tidi, Sasti tidi, tou tidi nou pe priye. Kan mo mama ti mor, mo get 12 tidi, mo fer lapriyer dan Kailaso. Oh, la tidi tou rantre. A, se la kisannla ki vinn Bondie, kisannla ki vinn sin? Bon, bliye Bondie, sin. Nou apel li sin. Lam evolie vinn sin. Se enn lam evolie, li vinn sin. Mem Mariamman, Jamada Guru Rishi, si bann kapav konpran sa bien, li ti enn et imin sir ter, li parmi nou, kouma Pierre Laval. Li veki parmi nou. Tou, kan ou pran listwar katolik, tou bann sin ki ou trouve, se bann et imin sir ter ki finn viv lor later. Kan ou pe dir sa, mwa, fer mwa revinn ver Sina Tanbou. Wi. Sina Tanbou dan nou listwar tamoul. E kan nou koz kovil Sina Tanbou e listwar tamoul a Moris, petet Dokter Sadareli, ou kapav azout a seki Mama Balatrandrayan pe dir, eski sa konekte avek listwar? Savedir, eski le tanp Sina Tanbou ek listwar bann tamoul, ki so relasion? Non, wi, me, Hélène, bon, kouma dir, tou bann tamoul, zot obligatwarman ena enn plas pou zot priye. Wi. Bon, obligatwarman. Bon, enn moman, zot vinn priye dan zot lakaz. Kouma nou tou kone, enn morde deor oubien a linteryer, nou priye. Me apre, nou trouv zot oblize ranz bann kovil. Se poukwa nou napa 125 kovil dan bann sa. Me premie kovil ki mwa mo kone, se 1850, se Sina Tanbou. Parski kan li... La, nou cross sa etap de 1800, nou ariv 1850. Mo kapav dir mem li kontigne, parski li kontigne, parski mwa, mo trouv Sina Tanbou dan Lil Moris an 1814. Savedir, tamoul pa'nn aret vini, li. Wi, wi, wi. Li kontigne vini 18em siek, apar lager anglo-franse, zot pa vini pa enn moman. Apre, zot vinn boukou a tel pwin ki zot pas lalwa pou dir, anpes bann tamoul vini dan pei franse. Me apre, zot kontigne vini, 18em, 19em, ena enn kontinite dan listwar tamoul. Sina Tanbou, limem ki ti amenn lalang tamoul dan lekol, mo panse, non? Non, 1850, nou pa ankor arive. Selman, enn zafer inportan, bon, kan nou koz, par exanp, rol Sina Tanbou, pandan an 1867, se Tirumudi Chetty, Tirumudi Chetty, wi. Ki enn de pli gran komersan tamoul alepok, li pe azir kom pret dan Sinatambou. Lapolis vini, ti pe aret bann all immigrant, aret li osi. Aret li, ferme. Se la, apartir la, ki Rajaratnam Mudaliar ekrir enn protes ki zot aret bann imigran dan Kovil, e se sa ki debous lor premie komision danket lor lapolis an 1860, e pli tar se Mudaliar ki pran inisiativ pou ekrir sa petision ki, selman De Plevitz ki vinn an avan, parski li ti enn fonksioner, profeser Kolez Rwayal, li pa kapav vinn de lavan, se li ki pran inisiativ e propaz bann let avoy an Inn, an Angleter, an larenn. Se li, linisiativ ki fer tou. E mem pli tar, kan De Plevitz gagn problem, kan De Plevitz pou kite avek gouverner Gordon pou al an Fidji, se Mudaliar, li kite, li ale osi, li ale. E savedir, bann Tamoul, kouma nou fek dir, dan tou faz listwar Moris, li ena so kontribision. Li ena so kontribision. Parski Tamoul, sa kontribision dan listwar de lil Moris, li remont bien lontan, dan lanwit de tan. Nou pa kapav met enn dat, right? Parski kan nou pran kapitilasion lil Moris 1810, li'nn signe dan trete kapitilasion, parski ti ena solda franse ek solda tamoul, ek solda angle, ek solda tamoul. Ler premie tantativ Angle pe anvayir lil Moris, li ti defet. Parski kler tamoul, koz tamoul, li donn lord tamoul. Franse la pa konpran, Angle pa konpran. Lerla Angle al dan Lenn, li pran tamoul, li amene. Lerla tamoul manz tamoul. Lamem le trete de la kapitilasion fer li signe lor biye. Legal note, samem ki nou lekritir lor biye. De gro nasion, Angle, Franse, ki pe lager pou kapitaliz Moris. Me ti ena sa de ras Madras la, mo apel li de ras. Enn Madras Franse, enn Madras Angle. Ler li koze, li donn lord an tamoul. Lot la pa pe konpran, Angle pa pe konpran. Se enn premie tantativ ki Angle ti anvayir lil Moris, li'nn perdi. Deziem tantativ ki li vini, li pran lil Moris. E se gras a bann tamoul. Ah, se gras a bann tamoul. Lamem ki dan trete, li bizin signe li osi, koumsa li pe kapitile. Ou konpran kot li vini la? E ler tamoul la, li vini mintnan, li finn kit so kiltir. Sa enn gran problem ant lakiltir e lalangaz. Akoz langaz kreol sorti? Kisannla ki vinn kreol dan Moris? Ler li amenn Afrikin, li vini fer esklavaz dan Moris. Tou komersan tamoul, ki li pou fer, li rod enn ti kreol amene? Komersan lepok ki ou pe koze la. Tou tamoul. Non, ki bann non ki nou ena? Ou gagn Tirumudi Chettiar, wi, Arunagiri Nadar, Manika, sa, mo ena sa bann la, enn pake Madras. Bann Sanasi, tou sa, tou sa lepok la? Sa bann resan sa, bann 1900 sa. Wi. Me bann negosian tamoul. Tou sa la, se bann negosian tamoul ki zot dan kapitilasion lil Moris. Se pa enn tamoul ki'nn ale. Enn group tamoul ti bizin respekte zot prezans dan lil Moris. Sinon, enn Franse. Eski ou pe dir mwa sa lepok la, ti deza ena 1810, mo pe dir ou la. Wi, 1810. Eski ti deza ena bann batiman, petet? Batiman pou li. Magazin? Parski tamoul, li ti spesialize dan tayer de pier. Kan ou get vestiz tayer de pier, pa ve dir mwa enn kreol pou vinn tay pier, sa lepok la. Me sa ki finn detrir tamoul a lil Moris mintnan, sa ki enn zoli bout, ler finn apel nou tou, nou som de Zindou a lil Moris. Pou fer nou vinn kreol. Li ti komersan, arsitek, enn tayer de pier, parski li finn konn tay ros, konbien mil bann ane li fer so mourti an ros, li pa ti fer laso. Donk, li ti enn pep evolie, intelizan, disipline. Selman lot kote, so por arme ki li ti ena ki'nn bez nou. Eski ler tamoul, nou por arme ki detrir nou? Nou born great, nou. E por arme, petet, Aya Tiromale Chetty, pou bann seki pa konpran tamoul, wi. Por arme, se lazalouzi. Se lazalouzi. Non, me li bien kone, se pa li bon ki servi sa mo la. Parski por arme, may rapo. Tou sa ki por arme, li may rapo, li grene, li fini, li osi. Oh. ler Labank Komersial leve. Li ti bizin gagn sa bann negosian tamoul la pou li kapav viv. Parski a set lepok, lavil de Port-Louis tamoul, komersan tamoul. Be Labank Komersial li leve blan. Wi, bazar Port-Louis, tou tamoul ki ti ladan. Bazar Port-Louis, se tou bann tamoul. Monte par bann tamoul. Al minisipal, get dan so arsiv, pli gran taxpayer a set lepok, se son le tamoul. E dan enn bon parti. Alor, ler Labank Komersial mintnan, ler li ouver so labank, abe etablisman sikriyer, be, ar ki biznes li pou fer? Marsan bazar, marsan dan lari ki fer sa. Pa ti ena azordi, kouma azordi, to larzan servis sivil la dan State Bank. Komersial dan Mauritius Commercial Bank. Kifer li finn fer State Bank? Ti bizin ena enn rezon. Pou tou anplwaye servis sivil, so kas laba, a lexsepsion ou dir met li dan MCB. Sakenn inn protez so montagn. Li bon, li bon, li bon, li koumsa. Me nou, erer ki nou finn fer kan finn apel la ezemoni indou a Lil Moris, pou fer nou vinn mazorite par rapor kreol. Lontan, kreol milat ki ti diriz Moris. Tou kreol milat, tou kreol ti dan servis sivil. Pou rant dan servis sivil, ti difisil. Sa ki apel, je suis, tu pa konn. Mo Basin Rozil, je suis, tu pa konn. Se sa listwar tamoul a Lil Moris. Tou kreol milat ki ti dan gouvernman. Zot tou bizin imigre. Me ler tamoul la pou li rantre, li pa gagn drwa rantre, li pa kapav rantre, li pran pion. Li rant pion. Kisannla ti met de pie tamarin dan Lakour Siprem? Enn. Me sa bann tamoul la, parski ti sir, nou ti finn konpran pie lila ki ete, nou ti konpran pie tamarin ki ete, nou finn konpran pie mang ki ete. Get zordi pie tamarin ki pe donn nou. Ou konpran sa listwar la kot li vini la? Me enn tamoul, mo pa pou dir ki li pena Bondie, li pri lanatir. Kouma li leve get so sourienn. Li lev lame avek so sourienn, li fini kone dan tel direksion soley leve. Nou pri lanatir. Samem ki nou met li anba enn pie, pie la vivan. So Bondie pa mor li. So Bondie vivan, vedir nou pri Die o prezan. La nou fer Kartigey, nou fer Sasti, nou fer Paonemi, li pa fix. Tou dapre sirkilasion lastrolozi. Nou erer a Lil Moris kan nou tamoul ti bizin manz ar kreol, inn dir nous sommes tous des hindous a Lil Moris. Inn fer zot montre enn ezemoni indou. Zisteman, zisteman, me nou anvi dir sa la, nou gagn boukou bann deba lor Facebook, lor soz, ena dir ki nou tamil, ena dir ki nou indou, nou pa konpran sa. Nou kapav explik enn tipe pli kler ki nou ete ofet. Parski taler la, Mame Sada Reddy inn dir ena tamoul kretien, ena tamoul mizilman, me tamoul kretien la, li pa kapav indou. Non, me ankor enn kou, lakonstitision rekonet, atansion la. Wi. Lakonstitision rekonet. Li get bien la, kat kominote. Mizilman, indou, sino-morisien, avek general population. General population ki ve dir? General good, sa ve dir kan dan magazin, li ena pa tan zeneralite la, ve dir tou ladan. Tou selwi ki li pa ni enn indou, ni enn tamoul, ni enn telugu, enn marathi, ou vinn dan general population, general goods. E aster, akoz eleksion, bizin ena 33 Indi dan parlman. Kota. Kota, wi. Alor, li met best loser lot kote. Pou konplet li, li bizin gard mazorite o parlman. Ou konpran kot sa pe vini la? Me zis sistem nou mem ki pou eli dan Moris. Enpe mo Basin Rozil, mo kapav dan nimero 1 avek nimero 4. Me kan nou get nou, konbien mil tamoul ti ena a Lil Moris? Ena gran politisien tamoul. Tou finn ena. Pourtan, a lindepandans, ena set tamoul ti eli. La, se sa ki gouvernman, ler li fer, ler kreol milat ti diriz pouvwar, zot ti kreoliz pei la. Zot gard pei pou kreol. Ler zot gard Lil Moris pou kreol. Me lakanpagn, tayer de pier, zardinie, kouper kann. La ti tamoul tou laba li. Li pa evolie pou li konpran dan bez dan Port Louis ki pe deroule li. Ou konpran la? Me pouvwar santral, parski mo pe dir ou, sa tamoul ki ti an 1730, an 1810, kapitilasion Lil Moris. Li ti signe dan trete dalezans ladan, li'nn signe, samem ki legal notes, nou biye, currency, bizin ena signatir tamoul lor la. Donk, lor biye, se sa. Bann Arlanda, Ena di Kreol Irlande, enn bon group, me pa mazorite. Mo pa partaz sa lide, wi, wi, wi. E kan finn sign trete de kapitilasion, boukou bann Tamoul inn ale, zot inn signe parski zot inn signe pou montre zot lwayote anver nouvo gouvernman britanik. Epi, ena finn tarde inpe, zot 2 an. E 2 an, lor deziem lane, leres finn signe. Enn parti inn retourn an Inde, bann ki pa'nn dakor, nou retourn an Inde. Epi lerla, kan nou vini, kan nou kontigne vini, la, kouma dir, ena enn kontinuite dan larive bann Tamoul. Zame bann Tamoul inn aret vinn dan Moris. Zot inn kontigne vini, zot inn vini ziska 19em siek, ziska kan bann imigran indien vini. Lerla, finn ena pli boukou komersan. E pa zis pli boukou komersan inn vini parski ena enn marse, parski ena boukou bann Tamoul inn vini, sirtou dan komansman, dan premie 50 an, ziska 1850, ou kapav gagn enn 38 000 Tamoul inn vini. E lerla nou ena bann Tamoul ki ti la period franse, ki bann gran negosian, Baya, Arlanda, Rayapen, Rairou, enn bon kantite, wi, la. E non, non, me kontigne la, 1820, nou vini. Aster gouverner Farquhar, kan li'nn vini, li'nn amenn so sekreter. Pa so sekreter, me so dimoun ki pran sarz so store, so store. So store, wi. So store clerk, wi, se Annasamy. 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 Veliavel Annasamy. E Annasamy, bon, alepok, gouverner Farquhar, li ti enn partner dan tou biznes li. Vedir, mem kan Annasamy ena propriete dan Bon Espoir, Farquhar ena enn bout ladan li. Farquhar ti met so lamone inpe partou, ar Telfair, tou sa bann kamarad, tou sa bann etablisman, e zot mem zot fer bann imigran vini. Zot met presion pou bann imigran vini, bann imigran vini. E imigran, kan li vini an 1834, sa si dat la pa 1834. Zot vini, mo dir, kontigne 25, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Selman, Protekter Imigran, kan li koumans so liv, li koumans so liv apartir 1834. Se pourkwa 1834, li vinn enn dat sinbolik. Sinbolik. Me li pa vre ki bann imigran indien vini an 1834. Non. Li kontigne vini, me lagrann mas koumans vini, lerla finn met desi. E kan bann la vini, lerla finn ena boukou bann komersan. Boukou bann komersan tamoul inn vini, boukou mem, ziska 1850. E ziska 1850, ou gagn bann kriz finansie dan Moris. E kan ena kriz finansie dan Moris, e apartir 50, enn tipe deklin. Bann Angle, zot vann zot etablisman, boukou ale. E bann Tamoul, zot ti. Zot ti propriyeter etablisman, eh? Wi, zot ti, wi. Tirumoli Chettiar. Tirumoli Chettiar. Bon Espoir. Eski nou koz Tirumoli Chettiar, nou pe koz Annasamy, Veliavel Annasamy, Bon Espoir. Bon Espoir. Tirumoli, sa bann partner ansam, sa. Saint-Antoine. Eski sete a set epok? Non, non. Non, non. Ena bann etablisman, koumadir, etablisman pa neseserman ena moulin. Par exanp, pli tar, ou gagn Mootoosamy, ena 150 arpan dan New Grove, ki li vann ar Ganga dan le 1930, ena Ayyasamy, ena boukou, Madanayagam, dan Leskalie, inpe partou, hein, ena bann propriete. Propriete. Sirtou le sid, hein. Hein? Mo trouv le sid, kan ou pe dir bann... Non, akoz mo grandi dan Mahebourg. Mo grandi dan Mahebourg. Akoz mo ne dan Port Louis, mo grandi dan Mahebourg. Sa, mo konn enn tipe toulede. E, be finn inpe bann komersan. Sa, mo pa dakor ki Port Louis ti pou tou komersan. Non, non, non. Non, li pa vre. Non, non, non. Ti ena enn bon melanze. Kouma mo dir, ti dominan selman. Tamoul ti dominan. Non, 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 dominan ki fer, tamoul ti pe explik sa a Sylvain. Si ou pran sa parti Plaine Verte anba, bann Tamoul res la. Wi. Kan ou pran dan dok, wi, inpe kan Yolof, tou bann Tamoul travayer dan dok. Dan dok. Travayer dan, boukou bann travayer dan dok. Anplis de sa, kan ou dir dok la, ena de Kovil de kote. De Kovil, de Kovil. Mauritius Dock, Albion Dock. Ena Saint-Antoine laba, nou, anplis ena La Chapelle isi. Wi, me sa de dok la, se... E osi, nou trouv zis sa de kote la, nou trouv Pied Nila partou. Wi. Ou dakor sa? Pied Nila par isi, Pied Nila par la. Donk, ena enn listwar. Non, me United Docks ek Albion Docks. Kouma se ma fot de tan, nou pa pe kapav de... Non, me kan nou koz travayer angaze, tou dimoun nou koz travayer angaze, zis labourer. Me bann travayer ti dan dok, dan Albion Dock, dan Mauritius Dock, se inpe zot mem ki'nn kre Govinden dan Port Louis. Sa bann la. E pa bliye, par exanp, kan nou koz premie prezidan sindikalis de Ouk, se Sanjeevi. Sanjeevi. Apre, finn ena Guyton Pillay, finn ena lot mer Port-Louis, kouma apele? Mogen, Mogen. Non, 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 pa Mogen, non, non, dan Dok. Mo'nn bliye so nom, ti gran militan dan lord mer Port-Louis. Premie lord mer, premie, non, pa premie lord mer. Ramenn, non, non. Non, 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 non. Pa, mo'nn bliye so nom. Wi, wi. Me Guyton Pillay, tou sa la, dernierman, ti ena Valadon, prezidan Dok, prezidan bann Dockers. Me vedir, dan Dok osi, bann Tamoul finn zwe enn rol, e sa Decauville la, se Decauville bann Dockers. Dockers. E pa zis bann Decauville, ena enn ti legliz lot kote laba. Se bann Tamoul kretien, dan kot Caudan, enn tipe pli devan, enn ti legliz, be, wi, enn ti lasapel, be tou sa la, se bann Tamoul finn zwe enn rol, se sa, wi, bann Tamoul kretien, si, sa Decauville la, li reprezant zot kontribision, apar Kalason. Eski bann Tamoul kretien ou bann Tamoul mouslim, li kont dan sa zafer popilasion zeneral ou... Avan ki nou pran sa, gagn nou reaksion, nou res lor sa ti parti komersan la, parski nou ena kelkenn ki pou fer enn intervansion, se Raj Apadou, ki enn reprezantan de komersan a Moris. Nou ti anvi gagn li lor sa parti la, apre nou kapav kontigne dan le deba. E vanakkam, Mame Raj Apadou. Mo koz larive bann Olande an 1598. E le 20 septam ki zot met lipie lor later Moris, e nou pou koz sa enn kout la, e kouma bann Tamoul vinn dan Moris. Premie indis ki nou ena, ti ena 13 fami ki zot apel zot bann Indien, ki trouv dan lesid. Sa, sete an 1665. Me pena tro bel eklersisman lor la. E deziem, ofisielman, finn ena an 1677, enn douzenn de bann Tamoul kaptire lor lakot Malabar, dan lesid de Lind. Se bann dimoun ki finn amenn zot dan Moris pou fer zot kraz e koray. Pa kone ki bann Olande ti pou fer sa, me fer linvanter pa finn fer travay la. Me zot al dekouver toutswit, se bann gran planter koko, bann pie koko dan lesid, e sirtou Malabar, li repite ki li ti pe ena bann trade ant lenor de Ceylan, ki vinn Sri Lanka apre, e le Malabar Coast. Savedir bann Tamoul ek Tamoul, ti ena bann trading, ek samem ki zot ti pe fer delwil koko, lakord koko, tousala, a set epok. E sa bann Tamoul la, zot koumans travay dan Moris, dan lepok Olande. Alor, plantasion koko, inn vinn, se bann Tamoul ki finn plante. Lakann a sik, se Olande ki'nn amene. Se bann Tamoul ki'nn plante, parski bann esklav ki sort Lafrik, pa ti ena ni koko, ni kann, ni nanye. Savedir, listwar li koumans la. E mo pou sot inpe, aster finn gagn bann tayer de pier, bann artizan tamoul spesialize an tayer de pier. Ziska zordi, to al dan Lenn, to al partou, ena so plas kot zot fer enn ros vinn tou kalite model. O donk, se zot ki fer bann konstriksion, batiman, semin, bann pon, e zot finn dan Mahebourg, zot finn dan plizier plas dan lesid, e zot dan Port-Louis. Dan Port-Louis, mwa, mo kapav temwagne, linprimri gouvernman, kot mwa mo finn travay, kot mo finn prezidan di sindika, kot mo finn fer e resi sov labrevwar, ki ena enn gran listwar, e se enn batiman ki dat de 1700. Ena enn sel batiman ki ankor vivan, ki dat de 1700, konstri par bann Tamoul dan lepor, se ansien stasion de Fanfaron. O donk, finn ena enn senn net ki finn konstrir tou sa bann batiman an ros ki finn ena dan Port-Louis la, e ayer, finn konstrir par bann Tamoul. Plas imigrasion, se enn plas inik, enn plas ki vreman li sonn dan zorey tou dimoun, e sa osi pe fer disparet. Lafin 1800, kan lamas kouli finn vinn Moris, inn ramas tou dimoun de tou par de Lenn, inn vinn Moris, me efas listwar ki bann Tamoul finn tay ros par ros, finn mont bann batiman, finn ranz bann semin, finn fer boukou kiksoz. Le por finn anserkle par de kovil, enn par le Mariammen Kovil, dezieman par le Madurai Mariammen Kovil, enn Les Salines, enn Albion Dock, e a kelke met avek sa bann kovil la, ena osi bann lasapel kot bann marin de lafwa katolik ki zot osi zot inplant zot lie de kilt. Alor, sa serk ki nou trouve ant sa de kovil la, li ti ena boukou bann pie lila, samem ki li enn plas kot vreman nou selebre boukou bann seremoni de Ammen la. Donk, nou ena boukou plas ki dan Moris, ki nou abandone. Zordi, seki dan Porlwi, dimoun pe dir, bann komersan ki'nn sort Gujarat, inn vinn koumans lans komers dan Moris, se fo. Komersan ki'nn vinn dan Moris o debi de 18em siek. Savedir nou finn ena enn konpagni de Zenn ki ti pe sorti dan lesid de Lenn, ki ti pe amenn marsandiz dan Moris, bann bato, e nou finn ena bann gran komersan tamoul ki finn etabli toutlontour de Porlwi. Le bazar santral finn konstrir par enn fami Porlwi, ki mwa, mo'nn lager boukou avek minisipalite. Azordi, al get ki pano bann-la inn mete, zot inn met exakteman bann komersan, bann marese, ti bann dimoun sorti an Pondiseri, an Madras, an Vellore, an Tranquebar, me letan zot met foto, al get enn foto, li pa reflekte ditou a set epok. Louvertir di marse santral 1840, li fo, parski bazar la ti fini operasionel lafin 1700, me 1800, kan Angle finn pran kontrol de Porlwi avek led de de reziman tamoul sorti de Madras Battalion, finn vini, finn debark dan le nor de Lenn avek enn reziman de sipay. Alor, tou sa bann listwar la efase. Donk, mwa, mo pe fer enn request a tou bann kamarad, bann kamarad de bonn fwa, bann kamarad ki kapav travay lor la, fer resers. Nou ena bann dimoun, mo ena dimoun ki nou kapav donn koudme pou nou travay enn dosie pou nou refer lapopilasion morisienn kone vre listwar de Moris, li'nn koumans la, li pa'nn koumans lafin 1800. Azordi, ou finn pran plas imigrasion, ou'nn sanz so nom, kot enn lapousier ros ou pa'nn mete, ou'nn fer li vinn Aapravasi Ghat, ou'nn pran le zardin de Pamplemousse, kree par Pierre Poivre, lor enn model de zardin de Pondiseri, e konstrir par bann Tamoul ki'nn plante laba, ou'nn gagn bann esklav nwar de Lafrik vinn travay, ou get zardin, ou get so simitier, ou get so legliz, tou bann zafer, ou'nn trouve se bann so de 1700. Zordi, li'nn sanz nom, ou'nn trouv inn vinn sa Sivasagar, Pierre Poivre vinn, so nom inn disparet. Bann Tamoul, bann esklav ki finn travay boukou lor la, pena enn mo pou zot. Sa enn kout la, inn met Jack Nat. Mo pena nanye kont sa de dimoun ki finn mor, met laba la, me selman, ti kapav fer kone zardin Pierre Poivre, e nou pe met de moniman laba. Bann ki'nn vinn la lafin 1800. Sa bann la pe met bann life size. On dire se zot ki'nn konstrir Porlwi. Porlwi konstrir dan lezane 1700. Mahé de Labourdonnais vinn 1735, me Porlwi ti fini koumans konstrir par lakominote tamoul, bann artizan veni de Pondiseri, bann tayer, bann spesialis de bann tayer de pier. Alor, sa, si kapav labaz pou nou kontign listwar, mo la pou donn koudme, me petet lasante fer enn tipe defo, me par telefonn nou kapav fer boukou zafer. Mersi boukou. Si nou anvi, dizon, koumanse 1900, nou bizin koumans li, dizon, avek larive, dizon, Gandhi an 1901. Li enn bon depar pou 20em siek. E kan Gandhi vinn Moris, li pas anviron 2 semenn, 14 zour. Li al vizit boukou bann plas, e boukou bann Tamoul, Camp Sami dan Moka, dan Rivière du Rempart, enn lot fami Tamoul ankor dan sa, e li al dan Taibak, kot bann komersan mizilman, e enn pwagne bann Tamoul osi, komersan, resevwar li. Li asiste Divali dan Kailason, ki boukou pa kone, li asiste Divali dan Kailason. E kan li vini deryer, kan li retourn dan Lenn, li trouv, li ekout bann imigran, li ekout bann komersan. Lerla, li anvway Manuel Docteur pou vini. E Manuel Docteur, enn so bann gran travay ki li fer, li fer bann Indien an zeneral e osi bann Tamoul regagn konfians, zot bizin, parski Moris, depi 18em siek, 19em, finn touzour sibir le kolonialism. E le kolonialism, seki fek dir, depi 1723, Code Noir, me finn, e kolonialism, li pa sinpleman finn exploat bann dimoun, ikonpri bann Tamoul, ekonomikman, me osi li finn enn sistem ki fer bann dimoun, koumadir, lav, sorry, lav zot servo, ranplas li par bann lezot valer. E sa finn enn gran presion lor bann Tamoul. E nou bizin konpran ki boukou bann Tamoul finn stigmatize a lepok, finn ena presion lor zot, finn ena presion pou, koumadir, pou zot gagn, kan zot pe vinn, kan zot ena enn drwa pou gagn promosion, pe fors zot pou zot batize, pou zot sanz zot nom. Bon, mo rakont ou enn ti zistwar. Par exanp, dan Trianon, administrater, li ena enn sofer. Sofer la Tamoul. Sofer la, li bizin amenn zanfan administrater toulezour Kolez Rwayal, Curepipe, e apre li retourn li. Ki arive enn moman, garson sofer gagn labours Kolez Rwayal. Aster problem, kouma li fer? Eski li dir, bon, administrater, li kapav amenn so garson dan loto, akoz li mem pe al kit garson, zanfan, li pe retourne. Finalman, administrater finalman dakor, ok, li amenn so zanfan Kolez Rwayal, selman li dir li, azout batize, met nom Francis. Me li met nom Francis dan nom so garson, so garson Kolez Rwayal. Me mwa, mo'nn konn li kom profeser apre, koz tamoul, li ti enn politisien enn moman, pa mansionn zot nom, li ti enn politisien Parti Travayis alepok, pou montre ou ki manier boukou presion o nivo langaz, o nivo kiltir, finn kraz boukou bann dimoun, ikonpri bann Tamoul. Mwa, mo belmer rakont mwa, par exanp, kan li rant dan lekol, e mo pa kone ki klas, kan ena pou al fer katesis, bann la vini, dir, tou bann payin deor. Be ou kone, ti enn fami payin dan Curepipe. Li dir, mwa, mo pa payin, mwa, mo angapenn, mwa. Zis pou montre ou ki presion ti ena depi bann zanfan dan lekol, depi pli gran. Se poukwa an parti, mo pa dir non, an parti, nou finn perdi inpe nou lang, nou finn perdi inpe nou kiltir. Finn ena enn moman, li vre dan listwar, kot bann Tamoul onte pou koz tamoul dan piblik. E kot nou labiyman, nou bizin sanze. E ena sa bann faz la, me kanmem finn ena enn kiltir la, kouma finn met lanfaz, lalang tamoul, li anglob so kiltir, li anglob so relizion, li anglob so bann pratik, e li finn enn rezilians extraordiner ki zordi, mem apre 300 lane, nou ankor la. Premie zenerasion letan inn vinn dan Moris, natirelman, tou zot aktivite ki zot fer, zot fer an tamil. Donk, lakiltir, e kwaki zot ti bann angaze, pran depi gramatin, 4 er dimatin, ziska bien for tar, zot ti dan karo kann pe travay, mo pe koz lakanpagn, oubien ki li dan dok, dan bann lezot plas, a lexsepsion sela ki ti dan komers. Me lamazorite Tamoul ti bann travayer ordiner. Bann travayer ordiner, se enn klas ki ti ni lang e kiltir, e zot gagn soutien bann gran Tamoul de Port-Louis. Parski sakenn ti ed so kamarad sa lepok la. Kouma Dokter Reddy pe dir, mwa, letan mem mo ti ti zanfan, mo ankor rapel, nou vwayaz dan bis, pran depi Port-Louis pou al Belle Vue Maurel, enn amay inn asiz dan sa bout la, pe koz avek enn lot parti ki inn asiz dan lot bout dan bis, e an tamoul. Tou pasaze bizin sibir sa tamoul la. E li ti normal. Li ti normal. Li ti normal, personn pa ti rouspete sa lepok la. Parski li ti normal tann lalang tamoul parle. Me boukou pli avan ki sa, pandan 19em siek, sa dernie 25 bann ane 19em siek, e an 1800, pran depi 1860, 70, pou vinn ziska 1900, 1920 mem ki mo pou ale, sa peryod la, se enn peryod dinamik an se ki konsern lalang tamoul. Tre dinamik. Parski tou dimoun ti koz tamil, e lalang tamil alamezon ti konsidere kouma sakre. Pa kapav enn zanfan ki se li, li koz, si li enn tamoul, li koz lot lang se li. Andeor, li kapav kominike avek lezot kominote. Wi, parski deza, alepok, ti ena enn zenerasion morisien. Savedir, zot ti konn lalang kreol. Savedir, mem zot ti konn lalang kreol, ti andeor lakaz, sete le tamoul. Sakre, sakre. Mo ankor rapel enn ti lepizod, enn gran parti, parski mo ti pe al interviewe boukou de personn, enn parti dir mwa so papa, parski zot pa gagn letan retourn lakaz dan ler. So papa ti menie masinn. Sa lepok la, masinn kann, ti menie masinn. 7 er avan tou zanfan manze, li vinn asize avek enn long permbou. Permbou rotin. Rotin. Ale, tou zanfan asize kan manze. Zot, parfwa, enn de mo bhojpuri kapav tonbe, enn de mo kreol kapav tonbe. Sak kou enn lot mo tonbe alamezon, se enn kou. Pou dir ki kantite lalang tamoul ti prezerve par lafami dabor. Apre, ti ena, kouma taler la nou ti tande, bann profeser tamil. Me nou pa ti apel zot asiriyar. Sete bann vatiyar. E vatiyar, tou bann interview ki mo'nn al fer, ti ena plizier vatiyar, me pa sifizan. Pa sifizan, ti ena boukou vatiyar. Lekol ki zot ti pe fer, ti apel Tinney Palli. Pa Maley Palli. Sa ki pli tar ti vini. Tinney Palli, se dan zot lakaz, ti ena enn ti lespas andeor zot lakaz, se la ki tou zanfan tamoul vini, vinn aprann. E seki ti boukou pli interesan a se tan la, so syllabus. Ti enn syllabus fonksionel. Ki lakominote bizin, samem ki ansegn li. Enn zanfan bizin al kovil, pou kanji, li bizin konn sant sante lor Amen, ansegn li sa. Dabor montre li aprann lir e ekrir. Lalfabetizasion. Wi, lalfabe tamil. Me apre, toutswit vinn, parski pa ti montre li fraz, tousala, sa li ti deza kone. Non, li kone depi li ne, li. Parski li ne dan tamil, li pe grandi dan tamil. Li pe grandi lakaz, li pe koz tamil. Seki li bizin kone, li bizin konn sant Mariamman Thalattu. Li bizin konn sant Sillarai Kovai, Sillarai Kattadam. Li bizin konn sant tou sa sante Kaveri dan kovil. Alor, syllabus ti boukou plis enn syllabus fonksionel. Apropriye a seki pe bizin. Apropriye pou zot bezwin. Pou zot kapav fonksione kouma enn tamoul. Zot opere kouma enn tamoul. Zot viv kouma enn tamoul. E pli tar, enn bann ki konn, ti kapav lir anplis, bann la ti koumans lir bann kadey. Parski lontan pa ti ena televizion, pena sinema, pena tousala. Dan dimans, anba gro pie leksi, anba gro pie mang, bann ki ti konn lir vinn ouver zot liv, tou bann parti vini, vinn asize pou triye zot diri an ekoutan Mahabharatam, ekout Kovalan Kadey, Karnagi Kadey, Nallathangi Kadey. Tou sa bann kadey ki ti pe amenn laverti. indirekteman, se tou sa bann fami ki ti pe ekoute la. E li ti telman rar bann dimoun ki ti terminn so dernie pwin daprantisaz, se konplet Mahabharatam. Kovil, plizier kovil ki fer mars sur le fe, ti pe invit sa bann dimoun pou lir Bardon. Mahabharatam. Pou lir Bardon. E ena kovil ti pe invit sa bann dimoun la against payment. Wi. Ti bizin donn zot enn ti kase pou dir ki lalang tamoul ti vibran, ti vivan pandan tou sa letan la ziska, petet, mo pe dir, 1920. Apepre 1920. Me apre sa, nou'nn al gagn enn gap. Ki koz sa deklin la, hein? Vwala, mo vinn lor sa. Apre sa, li enn peryod de tranzision. 20 pou vinn ziska 35, petet Reddy pou kapav koriz mwa. 20 pou vinn 35, 40. Sa 20 bann ane la, se enn peryod tranzision. Enn gran parti ti konn tamil, enn lot parti, sirtou bann gran negosian dan Porlwi. Porlwi. Bann zot zanfan al Kolez Rwayal, al kolez sa, e lalang tamoul ti boukou plis enn lalang de kiltir, enn lalang ki zis opere dan lakominote. Par rapor avek lang angle, lang franse ki ti ena bann valer sosio-ekonomik, ti amenn ou lao. Alor, bann dimoun ki ti ena kas, sa bann dimoun la ti avoy zot zanfan pou lir dan bann gran kolez, e sa zenerasion la, par laswit, ledikasion, kan mass education inn vini. Alor, tou zanfan rant dan lekol. Kan zanfan rant dan lekol, enn lang ki konekte zot tou, se lalang kreol. E bann paran osi, letan zanfan retourn lakaz, dir non, zanfan la bizin lir, alor li vinn fleksib dan, Li avek so permet. Non, fleksib avek so zanfan, an se ki konsern servi lang ki li servi a la mezon. A la mezon. Donk, slowly ki lalang kreol inn rant dan lakaz osi. Letan li rant dan lakaz, lalang tamoul perdi. Gagn enn shift, samem zot apel language shift. Inn gagn enn shift. Lalang tamoul perdi e fer enn gap. Kan bann lingwis dir kan ena enn gap, zame kapav ranpli sa. Mem komie adult course nou fer, pa pou kapav reamenn sa tamil ki ti ena la dan leta ki li ti ete. Nou pa pou kapav. Mo konpran. Alor, vwala enn tipe sa ki finn arive. Mo koz lor Vathiyar. Sa Vathiyar, tou bann Vathiyar sa lepok la, kouma Aya Sivan ti fek dir li, sete bann dimoun ki swa zot ti aprann deor, swa zot aprann avek enn lot Vathiyar ki ti vinn dan Moris. E sistem Vathiyar ti existe dan Lenn. Wi. Dan Lenn. Dan Lenn mem, sistem Vathiyar, se enn sistem sa. Dan ledikasion, sa se enn sistem. Ti existe dan Lenn. E zot ti aprann plizier zafer alafwa. Se sa bann la ki ti donn the leadership dan enn landrwa a lakominote. Bann Vathiyar ki ti donn leadership. Ninport ki kiksoz enn Tamoul oule gagne an term konesans, an term konsey, zot al ver enn Vathiyar. Zot malad, zot al kot enn Vathiyar parski li pou sari li. Oh. Li enn geriser. Wi, wi. Zot ena enn ti fonksion dan zot lakaz, zot bizin al kot Vathiyar, parski se enn gran personalite e li konn pou conduct the function. Lontan, enn nityon, enn maryaz, tousala ti pe fer par bann Vathiyar. Apart ki enn Vathiyar, li enn poet, li enn playwright, zot ti pe ekrir bann drama ki ti pe fer pandan enn semenn. Pans enn kou ki kantite literatir ki rant ladan. E dayer, nou reponn sa o Tamil Speaking Union a sa nivo la. Parski nou kone ki sa, se enn mankman. Enn mankman vre. E qualitatively, nou finn ena enn gran devlopman dan Moris. Si ou pran mo lepok, mo tousel ti enn gradie avek Ayaru. Apre, pa ti ena ditou. Me azordi, pa selman gradie, nou kapav ena enn santenn gradie. Masters, an plis. Apre, nou ena bann masters, nou ena bann dimoun ki fer PhD. PhD. Savedir tousala, malgre tousala, pa pe kapav take off avek creative writing. Wi. Pa pe kapav take off. Lakoz sa, nou ti ena enn workshop pou kapav devlop sa. Me mwa, mo panse osi ki ti ena enn moman boukou animozite, kouma Anebala finn dir, Tamoul la, li ena porame. Right. Me nou, nou la pou otchumey. Nou, nou la pou linite. Nou ti ena enn gran poet. Au nom de la modernisation. Non, nou ena enn gran poet a lepok, Permal Soobrayen. Soobrayen, wi. Permal Soobrayen, mo'nn lir tou so poezi. E mem so bann zekri, so bann let ki li'nn ekrir, se enn kapasite extraordiner. Me li'nn, on dirait, klwazonn li avek so bann lide fix ki li ena. Enn creative writer, se enn dimoun ouver a sa. Lib. Se lib. A lespri lib. Li bizin ena so filozofi, me li pa bizin ezite pou kapav aksepte lezot. Me sa lepok la, ti ena, par isi, Aya Chelen, Vadivel Kakatoa. Wi. Hein? Li osi Aya Moudeliar, wi, wi, wi. Ti bann personn ki kapav ekrir zoli poetry. Zoli poetry. E dayer, li'nn ekrir boukou sanson ki azordi zot sante dan Govinden. Hein? Sa lepok. E an mem tan, nou salie tou bann artis, hein, de nos jours, ki pe fer enn gran travay. Petet nou pe revinn invant larou, retourn larou avek, bien sir, bann artis. Nou ena Gassen Singaro a lepok, me nou ena osi bann zenn zordi zour ki repran pou lekritir, nou ena osi Kavinien ki pe fer enn zoli travay, Kavinien. Sante pou Lil Moris. Steven Tignin. Malerezman, nou pe get letan, letan pe fer defo avek, li tre, tre interesan. Me mo revinn enn tipe touzour sur lalang ek kot nou perdi enn tipe de seki nou ti bizin ete. Petet Kolomanti kapav rakont enpe, nou koz de la, nou brief desi, nou brainstorm desi. Nou kapav dir ki osi azordi, avek lamodernizasion, nou lang finn osi inflians lezot. Ena bann vie lang ki, kouma dir, fer mwa konpran. Par exanp, mo dir li, parski mwa, pou vous dire franchement, mwa, mo'nn soke premierman, dife dan Lanka. Se enn bann zafer ki petet dimoun pa vreman konn so listwar, me seki kapav dir li, nou inflians kelkepar. Sirtou bann mo ki, par exanp, ki nou servi dan kreol, ki ena zot bann rasinn de tamoul. Kari poule. Ena boukou, ena boukou mo. Bon, revinn enn tipe an aryer, seki Aya Steven inn dir. Sa fer creative writing la. Parfwa, mo panse ki ena sertenn rezion, Lamori, Belle Plume Maurel, mo pran enn exanp, kot finn enn tradision kontiniel. Kot tout, pa zis lafami, tout lakominote finn koz tamoul. E zot finn gagn bann granparan osi, bann granparan ki ti, a lepok, ti pe kre bann sketch, bann play, bann drama. E sa finn kontigne. Pena boukou plas. Mo kone, par exanp, dan lezane 60, mo rapel, mo ena enn kouzin, li al Triolet, li dir mwa, sel plas li ti kone a lepok, kot bann zanfan zwe, pe koze, pe zwe an, koz zis tamil. Me apar Fal-a-Mori, Belle Plume Maurel, mo pa konn okenn landrwa. Mo pa konn okenn landrwa kot gagn enn ti konsantrasion tamoul ki fi... Viv dan lesid, non, non, dan lesid, mo, François, par exanp, dan lesid, ti ena dimoun ki ti pe ansegn tamoul laba, sete Aya Gopal Parimanan. Wi. Me sa osi, enn lot faz inportan, wi, dan Mahebourg, sa se enn lot faz inportan, ena boukou bann militan tamoul Arya Samajis ki'nn kontribie boukou parski zot ti apel li, se bann sovinis tamoul alepok, ki zot marse boukou, me mem Ayya Gopal, mwa mo konn li, avan mem li retourn dan Kovil, li ti Arya Samaj, pa ti pe vinn dan Kovil ditou. Apre, pli tar, e ironikman, se li kan li al dan Lenn, li kre Kaveri Mahebourg. Varigasi, se li kre dan Mahebourg. Suzanne dan Grand Baie, li kre lot Kaveri dan Grand Baie. Li kre enn lot dan Swastika. Me laba, bann Tamoul finn inpe reziste apre, pa finn devlope. Non, mo dir, ena bann sanzman, ena bann rekil, me ena osi bann progre. Bann progre ki vinn fer. E, par exanp, mo konn dan enn Mootoosamy, New Grove, ki li ti konn kan Mahabharat par ker, zot ti pe fer lapriyer dan enn lanwit, parfwa pandan tou lasemenn, Timidy, tousa. Me finn ena partou, kouma dir, dan sak vilaz finn ena, me pa finn ena sifizan. Pa finn ena sifizan. Wi, wi, Navaratri. Non, me 1980, dimoun pa ti konn Durga Puja, donk sa finn fer li dan, se li dan Port-Louis ki tou Hindou. Ena mem Govinden, Paravakta, se sa? Sa inn spread inpe partou. Ena boukou bann inisiativ, bann dimoun finn pran, ki finn fer progre, kouma mo dir, ena progre, ena rekil osi, me mo krwar nou kontign avanse e la, mintnan, avek koneksion bann Tamoul avek Tamil Nadu, al Chennai, mo krwar kapav ena enn revival, kouma ti ena dan lezane 60, nou ti pe koz lamizik, dan lezane 60, avan 60, ti ena Gemini Band, Amla Band, Bharati Band dan Vacoas, Mont Rose Tamil Band, Viramunda bien avan mem, Hindu Band dan Port-Louis. Ti ena dan lezane 60 enn revolision. Football. Wi, wi, Tamil Rovers, Tamil Rovers dan Port-Louis, Tamil Cadets, Tamil Cadets, Young Tamil, enn lepok. Dan Hindu Cadets, ti ena 11 Tamoul. 11 Tamoul, apart so goalkeeper, ti ena Carol Poken. Apre, zordi, dan Kovil, mank boukou aktivite. Get kouma dernie fwa nou ti al enn inter Kovil dan Lenor, tou bann Kovil inn ramas, zot zenn fer lekip football, nou zwe, nou kominike, se vreman zoli, nou ratrap tou bann zenn, nou kapav par sa reamenn zot ver Kovil. Wi. Me se trouve ki ena enn mank de aktivite, ki bann Kovil ki premie platform kapav organiz sa bann zafer. Ti anvi azout enn soz ki pe dir la azordi. Nou ena le grand feu Rajaratnam Sangaly. Wi. Ti ekrir enn zoli, zoli lartik lor enn refleksion. Se preske enn revolt. Mwa, mo pa'nn konn li personelman, me mo'nn gagn lokazion kotway Muthukumaran Sangaly. Mo ti pe fer enn poz de premie pier an 1987 dan Kovil Riambel, kot nou ti fer Koottu Vazhipadu. Koottu Vazhipadu ve dir lapriyer kolektiv, kot fer tou bann bhaktan sante ansam. E anmemtan, apre, tou seki nou finn fer, nou finn explik enn tipe an detay. Nou finn konekte avek bann devo. Kan le Vazhipadu, lapriyer termine, Muthukumaran Sangaly vini, vinn zwenn mwa, li trap mwa, dir mwa, Tambi, boukou lane, li pa'nn trouv bann zafer koumsa dan Kovil. E sa inn fer li vreman plezir, li dir mwa, to bizin kontigne. Me enn moman, mo encounter enn katturei, enn ese, kot Rajaratnam Sangaly inn ekrir, li'nn dir nou bizin reform nou Kovil. Dan nou Kovil, nou bizin ena le tamil. Dan nou Kovil, nou bizin fer le pousey dan enn fason, li bizin atrayan pou atir bann zenn. Bann zafer, bann valer ki non tamoul, fode pa nou veikil dan nou Kovil. Get alepok Rajaratnam Sangaly so panse. E li dir, e nou bizin kondann tou bann pratik ki pa sipozeman et dan enn Kovil. Alepok Rajaratnam Sangaly, dan so refleksion, li pe dir, li dir parey kouma nouritir, li nouri nou lekor, si nou met bann nouritir ki pa bizin, li pou vinn enn pwazon. E parey, kan nou pe ansegn enn zanfan, si nou pa donn li lansegnman ki bizin, li kapav divert. E parey, si nou pa donn loryantasion Kovil, loryantasion ki li bizin, setadir, laba mem li dir koumsa ki nou ena enn koneksion, si nou pa oryant nou bien, nou pena enn bonn kominikasion, nou pena sinplisite, nou pa fer de sort ki, koumadir, pou atir bann zenn, Kovil se fouti. Rajaratnam Sangaly alepok, le feu ti dir sa. O nivo sosio-politik, o nivo lang e o nivo relizion. Lor trwa sime sa revival la inn marse, inn amenn enn sanzman. Se la kot Linion Tamoul ki li'nn opere e li'nn travay o nivo lang e le sosial. Anmemtan, o nivo sosio-politik, ti ena TUP avek so Leklerer. Leklerer ti amenn boukou kiksoz. Tamil United Party. Se sa, Tamil United Party. Pou nou bann internot ki pa kone, se le Tamil United Party a lepok. E zis kovil, sak kovil, sa lepok la, Linion Tamoul ti al sur plas, aski dan kovil bizin ena enn lekol. E sa bann lekol la, sa lepok la, pa ti ena profeser sifizaman. Se sa bann lekol la ki, avek lansegnman, Rajaratnam Sangili alatet, inn amenn de trwa bann dimoun kouma ena Ponnen, Supaya Ponnen, e Karupanen, Aya Ganesan, dan lenor, mo frer, Aya Das Tirumale Chetty, e dan lesid, Aya Gopal, e ti ena de Gopal, enn Gopal dan Rose-Belle, e enn Gopal dan Mahebourg. Apre, ti ena Aya Pandit Annamalai. Se li ki ti ansegn sa lot parti, Surinam, enn tipe tou sa lot kote la. Alor, tou sa bann dimoun la, inn amenn zot lenerzi ansam pou kapav amenn sa revival movement a sikse ziska petet 80. Apre 80 ki inn koumans gagn enn dekadans. E sa, nou kapav analiz sa kifer, pwiski mank letan la, pwiski mo ti gagn responsabilite pou koz lor lalang tamoul. Lalang tamoul, se pa zis enn outi de kominikasion. Lalang tamoul, li sarye lakiltir, li sarye nou idantite. Lakoz sa, mo demande, eski kelkepar, azordi, nou pa neseser mem pou deplase, pou kapav konekte nou avek lalang tamoul, me mo demann tou bann zenn, konekte zot avek enn gran kiltir, avek enn gran sivilizasion e avek enn lang ki premie lang dan lemond. Petet enn dernie ti kestion, sa tous mwa la. E eski ou, antan ki lingwis, ou pesimis oubien objektif anver teaching and learning de lalang tamoul a Moris? Bon, si nou get lasitiasion aster la dan Lil Moris, nou get le nonb zanfan ki dan lekol. Pena zanfan, pa kestion zanfan pa le lir tamoul, me pena zanfan. Le nonb inn bien, bien diminie. Lakoz sa, petet mo enn tipe ni pesimis, ni tro optimis. Me mo dir, si mwa, mo pe adres mwa mintnan o ansegnan tamoul. Si lansegnan tamoul dan so lakaz, li amenn enn revolision, li dir, dan mo lakaz omwin, dimoun ki dan mo lakaz kapav koz tamoul, li pou deza enn gran lavansman sa. Se solision, revolision, parmi Aya Tirumale Chetty dir. Nou ekout Aya Siven Nagapen ki ena pou dir lor kiltir, petet enn mo de lafin, Aya Siven Nagapen. Tre ser Tamizhenn, யாதும் ஊரே யாவரும் கேளீர். Ki period franse ou period angle, Tamizhenn kot li ete, dan tou bann kwin e rekwin dan lemond, li lwayal, li sinser, li ena ladignite. Kot li ete, li finn amenn lafierte. Zordi, kan nou koz le morisianism dan pei, zordi, dan latet, kan nou koz bann sanson angaze, Bam Koutayenn vinn dan latet. Siven Tinyenn vinn dan latet. Li, li pli gran Morisien ki le Morisien, le morisianism mem. Parski Tamil, li adapte partou. Tamil, li lwayal partou. Get dan Ostrali zordi, le gouvernman ostralien inn fer lalang tamil vinn ofisiel. Boris Johnson apresie lepep tamoul dan Angleter. Nou gagn Trudeau ki extrememan kontan bann Tamoul dan Kanada. Partou kot Tamil finn ale, sirtou apre lager sivil dan Sri Lanka, bann Tamil finn et exanpler, zot finn fuse Kot zot ale, zot fuse. Tre ser Tamizenn, depi an lan 2004, ou langaz enn langaz inn rekonet kom enn classical language. Azordi, antan ke le chairman de Tamil Speaking Union, nou pe vinn avek bann gran proze, ki ke se swa lekritir tamil e lalang parle, ki nou pe lanse le 14 zanvie 2023. Written, nou pe lanse anlign le 20 novam 2022. Mo bien optimis, ena gro travay ki nou pe fer. Nou pou vinn avek le Facebook osi, bien, bien rapidman. Donn nou enn ti letan, nou an preparasion. E mo dir ou, et fier pou et Tamizenn, nou bizin, nou tou dan sak kovil, bizin ena bann ransegnman, nou konpil nou bann listwar, nou bizin koz nou listwar tamoul, nou bizin propaz nou kiltir, nou bizin propaz le vre samayam, e nou bizin fier pou et Tamizenn, aprann nou lang. Tamil வாழ்க. E petet mo profite pou dir nou kapav gagn linvitasion le zour di lansman pou nou kapav swiv Nou pou invit zot tou, nou pou ena bann lansman ofisiel ki nou pou fer, sirtou le 14 zanvie, kot nou pou lans le Tamil Spoken. E mo bizin dir ou, ena enn travay ki nou pe anvi fer enn bon travay. Ena boukou bann ansegnan, nou ena de panel ansegnan. Enn parti pe travay lor written, ki dayer, avan yer, nou finn gagn Zoom, kot travay pe avanse, nou pou met sa anlign. E nou ena bann kote Tamil Spoken osi. Nou pou fer tou lezefor pou, kouma dir, pou montre nou vizibilite, anmemtan, re-esey amenn enn revival. E mwa, personelman, mo dir, tan ki ena Murugan, tan ki nou, si nou travay dir, nou kapav retourn ver laglwar. Pou pran nesans enn Tamoul, enn divine gift. Parski ou pa kominalis, ou pa rasis, ou nasional. Ou mem finn vinn Tamoul, ou mem finn vinn Tamoul kretien, Tamoul protestan, Tamoul advantis, kot ou'nn met ou partou, ou'nn batize, ou'nn rant partou. Savedir, kan ou pran Lil Moris dan son ansam, ena enn tras disan tamoul dan zot tou pep. Nou konpran la? Aster, semenn la, tro letan kourt la, mwa mo dir, be proud, kan ou finn ne Tamoul, ou ne enn Tamoul, enn kreater, depar so linstin primitif. Kan ou finn born Tamil, ou touzour ena enn creative dan ou. E ou pa enn swiver. Se sa lorgey la mem ki detrir nou. Enn kominote ki finn viv plis 5024, finn 5024, hein, 5124, avek enn relizion ki ankor kontigne ziska zordi, e ankor pri mem Bondie ki nou priye depi 5024 an. E nou, sa finn ed nou dan lavi, nou pa nou fer fas a okenn problem. Nou finn enn lang ki, kouma nou dir, enn lang milener, enn pli vie lang, ki anglob nou kiltir, anglob nou relizion. E mwa, mo pa konn tamil, selman mwa bizin dir ki mem mo lang maternel kreol, mo mother language res tamoul. Se la, se avek mo mother language ki mo ena sa emosion, sa latasman, ki sel kominote mo trouv tamoul mizilman bril zot dan Lenn pou defann zot lang, pou defann lalang tamoul. Pa trouv okenn pei dan lemond kot bann dimoun fer sa. E mo dir, mem si nou pa reysi kapav aprann tamoul net, omwin sak fami tamoul, omwin enn 100 mo tamoul ki bizin servi regilierman dan zot lakaz. 100, omwin sa. Bann common sentence, bann common word nou servi dan lakaz, e demin, li pou Kovil Marye Me, nou ti fer enn ti video dernie fwa ki bien marse, boukou dimoun pe rod sa liv la. Donk, sa ki bizin liv la, demin, li pou dan Marye Me. Li dir mwa, dan Kovil Marye Me, li fer enn zoli liv, tou bann common sentence, nou kapav servi dan lakaz. Li extra interesan. Mo demann zot tou, zot kapav vini. Omwin 100 mo tamoul, nou bizin servi bann mo ki nou abitie servi, bann mo ki nou servi dan lakaz, sa, hein. Epi, mwa, mo ti dir osi, sa koze ki pa viv, ou bizin viv enn plas kot ena enn kovil, mo krwar nou, sa si ankor valab zordi. Hein, parski tou kominote tamoul ki vivan zordi, se kominote ki alantour kovil. E kominote alantour kovil. E enn lot zafer mo dir, zordi nou pa kapav, dizon, blam personn, nou ena teknolozi, nou kapav ena radio, nou kapav ekout tou program tamoul antie lemond ki nou anvi ekoute anytime dan Radio Garden. E enn lot zafer mo dir, li bon osi ki sak fami tamoul, si li kapav, vizit Tamil Nadu. Anou konn nou listwar 2.0. Vwala. Sa ki mo konsey, mo sagrin pou ki zot, mwa, si mo kapav atann ankor, mo anvi konn ankor, mo anvi tire. Zot aprann, nou aster nou aprann. Nou ena pou kontign lalit, partaze avek bann pli zenn, zot la, se fer koumsa travay ale mem. Et au plaisir de vous revoir tout le monde. Nandri, vanakkam. Tamoul kan ti vinn Moris, zot kiltir zot ti amene, Tirukkural zot ti amene, tambalo ek tuakal, pou nou met